順番ミスったんですよね。先に全部ハーネスやってボディ乗せりゃよかったんですけど、先に乗してしまったんでね、もうめんどくさいでこのままやります。で、中は今こんな感じ、なんもないです。これで、これボディがね、もともとねオートマじゃったけ、これここはあと切りゃいいですね。オートマだけちっちゃいんですよね。今マニュアルだけ、これが、まあ、ちょっと切るだけです。まあ今からぼちぼちやっていきます。何時までかかるかな。今日中にエンジンかけたいんですよね。これ今何時？今夕方4時半ABS です。今からつけます。Let's stop back then, like it's so good when it's not. Are you so sick of always faking, darling? Can't be used to that too far gone. You know I'm right, it's time we call it. Living in my head all the time, wishing we could get back to where we started.
keep up with the small talk. Fast car with the brakes off. We don't. やっとエンジンかかるようになったんでクーラント入れます。 I see you're hot, baby. オイルは抜いてないんでね、入ってくるんで。 Instead of talking, we could check the vibe up in the room. You wanna pull up with your friends and then come over. Cause I don't feel like sending one. 今もうオイルとクーラント入れてエンジンはもう全然かかるようになりました。普通にで今から全塗装します。でね、ちょっとね水で洗いよったんですけどね、まあちょっと天井はこれなんでこんな感じなんでね、鉄板まで出します。まあこの辺まで出しますね。鉄板まで出してサフェイサイレンとあとブリスターが出そうなんでね、この辺がねちょっとエクボがある系、ここだけかと思いよってやりよったら、これ前の板金がダメだったんでしょうね。高圧洗浄かけたら色飛びました、表面。これでね、ここもちょっとパテが取れとるんでね、ここはもう全部落としてやり直さんとダメですね。これはまあやっていきます。We can slow it down tonight. When you get here, just come inside. We can slow it down tonight. Tonight. When we wake up, we'll decide. You wanna pull up with your friends in bed. Come over. Cause I don't feel like sending one more text. Come over. You wanna pull up with your friends in bed. Come over. Cause I don't feel like sending one more text. Come over. We can be kidding. 今ね、天井とこの横ですよね、ここ左右とここのピラー、ここまでですね、全部ね色入りました。ものすごい時間かかったです。でまあ今からサフェイサ塗るんでね、マスキングして今脱脂までしました。It started out slow, saw you through the window. We always ended up in the same places. I talked too fast, but you helped me relax. Held the picture out so I could trace it. You told me you can be yourself. Please stop trying to impress me. That was the sweetest thing I'd ever heard. As the night progressed, I became more adept to recognizing I'm at homeostasis. When you're around, it's like my hands warm up, and all they wanna do is turn your pages. You told me you can be yourself, boy, cause you already got me. That was the sweetest thing I'd ever heard. Then the seats went back in that Pontiac hatchback. When the seats went back in that Pontiac hatchback, life would never be the same. わかるかな、これ。ここシール剥いだらね、ちょっと段差があるんですよね。
どうしてもここへ一回ここは吸って段差落としてサーフェイサー入れます。
このバックドア何日か前に塗ったんですけど、気に入らんところがあったんでね、こことちょっとここがゴミがあって取って、でここちょこっとなんだけどね、バンパーつけるときにね色剥げたんですよ。これがここ養生テープしてやるんだけど、セントやったらこんなになりました。ここもちょっと急いどるけね、磨きを早う磨いちゃろう思ったらおかしいことになったけ、もう一回ここもね漏れなく塗り直しになりました。まあちょっとやっていきます。はい、昨日ですね、12月3日に車検も合格しました。で、まあ今からボディパパッと磨いてもう終わりですね、これは。